Umugabo agira ibimugora narikwegeye jewe. Nagize ngo ndosa amahaba kumbe nibara mama. Nawe timbirako timba timba timbirako. Ntahuja timbirako timba timba timbirako papa. Kwiri umuziki ukora umuziki international uko mwe mumanza kwanza kuwushigikira umuziki international si kuririmba ivyongereza si kugira ngo dukore amakolabo n'abari hanze tugire ibiki ntibizo urafise no gukora kolabo n'abari hanze mugabo ntihagere naho umuziki ugera umanze kwanza umenye ko kwanza mbega kuri channel zacu canke kuri ki turashoboye gukora ikintu kigakwiza umuriyoni mu kwezi kumwe canke mu ndwi imwe ivyo kwanza kuko umuntu akura mu gihe aba abona ko ukurikiranwa n'abantu benshi tugikurikiranwa n'abantu 15 canke abantu 12,000 umuziki international uzova he na ya kolabo nta kizodumarira. Yes, mahoro neza abakunzi ba Nda TV aho muri hose nibaze ko mumeze neza mumeze fresh muri good. Natwe turameze neza Imana ishimwe cyane yuko mukiri bazima nanje nkaba nkiri muzima ko muri ko nadukurikirana. Nongeye narabwira neza yuko utarakora subscribe yo ikora hakiri kare kugira ngo azaronka notification ibiganiro byacu nkuko usanzwe mubona ko tubikora neza kandi tubikora uko mubishaka. Uno munsi mfise umutumire ariko arakora neza kandi musanzwe muzi yuko kuva gitangura aguma akora bien. Sinzi akabanga akoresha ariko peut-être nakaraza kukatubwira. Afise hit nyinshi kuva atangura atuzanira hit hejuru yindi hit hejuru yindi yadutanguriye atuzanira vya bihe vya kera umwaka wa tatu roga ndibaza abamuzi aho mucyo bamenye turi kumwe ndi kumwe na MB Data. Data umeze neza? Meze neza boss kabisa. Imbere ko tutangure katubanza turamutse bariko baradukurikirana peut-être kuko n'abantu biteka kuri twese. Ego ndabaramukije cyane kandi Imana ibahezagire ndabazi. Ego ndabazi. Ndabazi kubera ko ari abantu bakurikirana umuziki ndundi kandi bawushigikira. Ego. Ego benshi barashobora kubaza ati Data Boy akabanga akoresha kugira ngo nyine aguma azana indirimbo zifise akanovera kuva kuri watatu roga hariya gushika uno munsi naka. Nta kintu ca mbere gitera umuntu kumenya ko ari ibanga nk'urukundo mba ndabafitiye ku mutima. Ibanga rya mbere nuko ndabafise ku mutima kandi ndabiyumvamo. Yego. Nico kintu ca mbere cyo nibona ati nico cyo nyine nkoresha. Ariko hariho n'abandi bakora bavuga ati nyine ndakunda abafana banje ariko gasanga anapiga yiswata anarudia yiswata. Ibanga nkoresha kandi ari ndarivuge ko sinoryumvira ubwoba. Ibanga nkoresha nta burozi nta bupfumu nta kwa namasengesho gusa. Amasengesho yonyene. Ego reka neza na neza uno munsi tuba turaraba indirimbo timbirako iriko irakora neza hirya no hino ndetse kuva igitangura gusohoka ni indirimbo usanga ufise message benshi batumvira yuko woyikoze. Creation kugira uvuga ati reka nkreye message nkiyi vyaje gute vyakujemo gute kugira ngo ubikoreske ntabwo ari reality wabonye ahantu ukavuga ati reka renda ndabikine. Ba muri make si reality nabonye mu bantu ariko ni ibintu nabonye ahantu canke tubayemo canke ibindi bizoba ahantu urumva ni ibintu bigenda biragaruka kandi tukabyirengagiza kandi ari ibintu bitegerezwa kugira ari ibintu bitegerezwa kutuza ko kandi ego kugira ngo uhure na Olga ndetse na Noria ukabiyumva bavuga ati nkoresha abanya mu gihe dusanzwe tuzi ko muri entertainment tutafise n'abandi bakobwa ndetse beza kandi bafise n'ijwi ryiza bakora neza wiyumviriye gute kugira ngo ukoreshe Olga uwo tusanzwe tumuzi ariko Noria ni bake bari bamuzi. Ego novuga ko ikiri muri bo nico catumye ndabarondera kiri muri bo novuga nk'ingabire bafise canke uburyo baririmba canke uburyo ari abantu bafise ishaka ryo kugira ngo bashika bagomba gushika nico catumye ndabarondera. Ego Noria mwahuye gute kugira ngo mukorane mu gihe tuzi neza ko mbose ntitumenyereye cyane muri entertainment. Ego Noria natangwa kwanza ndamubona aririmba yaririmba mu ntuze muri ziga ntuze za traditionnel hama yarafise nundi muntu baririmbana barafise ikundi baramaze kuririmba indirimbo imwe mugabo numvo kunge nakora vraiment ndavuga ati kandi akama yavuze ati je nshaka kuzokora kugira ngo nanje kiri muri je ndagiserure ibikini kandi akamba ati ico nipfuza kugira ngo ndagikoreshe nyene mvuga ati je ndije aho ngomba gushikana hashitse canke icipfuzo ciwanje indoto ziwanje mbone ko zamaze gusohora mugabo ndavuga ati bizoshika nta munsi bitazokwigera bishoboka mu gihe wishizemo ikintu bwa mu my friend of byarashitse mvuga ati ngomba gukoresha ngomba kugira ngo nkore indirimbo imeze uko idimaze kuza ndavuga ati ntegezwe kumurondera ndamurondera na Olga ama turakora ikikorwa kiba ciza. Ego mumaze gushira muri studio muri ko murakora office akobwa babiri hajya ndetse basanzwe bafise n'ijwi ryiza bose uvuga ati je vraiment harageze naka ndavuga ati wow rero bigiye kuba umuriro. Oya sindiko ndaja ngango nteranye cengo ngiriki vraiment bose babyifatamwe neza kandi bose bararimbye ndavuga ati ndi satisfait nivyo bakoze. Ego kuko iyo ngivuga ati umwe ngo ndamubonye ngo ni wow ubundi nawe nace mvuga ko umenga ni kayinama umva vyaca bigenda wari guca usanga tugiye nabwo gaca usanga ndavuga ati uyu kubera ko mbona umenga. umenga ntaryohe nk'uyu, ndamukuremwo ndondere uwundi. Mugabo igikorwa byose byagenze neza vraiment. Yego. Ego, turi muri entertainment isanzwe ivugwamwo amajambo menshi, ndetse ukaba nawe waciye mu bintu byinshi cyane byavugishije abantu benshi. Baravuga ati warafatiwe cyane amakonte yiwawe, Instagram, YouTube, byose, ariko tushaka kumenya umuco. Ntitwigeze tumenya ko wabisubijwe canke wakreye ibindi. Oya, sinigeze ndabisubizwa, kuko kuva igihe ntanguye natanguye bushasha. Kuva igihe ntanguye natanguye bushasha. Nanyazwe YouTube, nyagwa Facebook, mugabo ico nzi sinanyazwe umutwe, yeah. Ego, uko YouTube yawe iriko iraduga, ubona yuko iriko iraja ku rugero wari usanzwe uvuga ati ijya ya mbere yakorerako? Wa, ico nzi coco ni igitangaza, sindashaka kubishira ahabona, mugabo vuba nzoyugurura ndabereka aho ngeze. Aho ugeze. Ego. Nimba atari ibanga, ishobora kuba yararenze ijya wari ufise. Ntabyo nzi. Gusa nashaka kubabarira gusa nuko ntipfuza kugira ngo ndabigaragaze nk'ubwibone. Gusa icyo nashaka kubabwira gusa nuko ninamara kuyugurura muzobona. Hari icyo nipfuza ko kiba kwanza mbere na mbere. Mbere na mbere aricyo bivuza ko gishaka kuba. Ego, nshaka kumenya neza, MB Data, uriko urakora kandi kuva utanguye gukorana na Brian Smith nk'umwunganizi wawe, ibikorwa biriko biza bifise ingufu idasanzwe bitandukanye n'igihe wavayo ugatangura gukora wenyene, abantu bakavuga ati no arika. Kuva harya nari kumwe nawe. Uri kumwe na Brian. Nari kumwe na Brian, yego. Ariko ndabona umenga hariho akantu kahindutse muri no minsi, harimo power. Ukunda kubwiza ukuri, bro, ntiduhendane. Mu gihe uzovuga ngo uriko urashwana n'umwansi wawe, ugaca ugomba kumwereka ko ufise intege zikomeye, azoba afise umwanya wo kukureyisisa. Umva, azoba afise réussite ikomeye cyane kugira ngo akuryamike hasi. Ni vyiza ko utangura nabi ukumva imvugo mbi, hama ugakora neza kugira ngo urwanye amajambo mabi. Na cyane cyane. Ego, tugaruke neza ku ndirimbo yacu Timbira, ko ari nayo tuganira ko cyane uno munsi. Ni message yerekeye umupapa afise abagore babiri, ariko ugasanga umwe hariho izamu yiwe wagiye gutanga hariya, amaravuga ati no, izamu yanje je uransubiza. N'ubundi wo hanze nyene agaca azana. None wanza agacaza nyine. Ni ibintu muri population benshi babayemo, ariko message washatse kwerekana hagi apare yo kwerekana ubwo iyo scenario washatse gutanga ubutumwa bwo kuri barya papa usanga bafise abagore babiri canke batatu. Bo, ubutumwa nashatse gutanga ubutumwa yuko mugabo hariya usanga bikorana ingeso, hariya bikora kubera ingeso. Burya abagore bose barasa, niko novuga. Hama ikindi naco gikurikira, novuga ko mu gihe umuntu ababajwe n'umuntu umwe, ni gute waca witeza uwundi akurikira? Kuko mu gihe umugore umwe akurenza ugwamo canke akagutera stress, wiyongeye uwa kabiri ho ubura umusazi, kubera yuko sinumva uburyo wowe wabona ibuye riraje rigukubise umutwe, ukamenya ko ahantu hariko hamanuka amabuye, ugaca ugenda haza kuzanana ibuye rinini. Urumva, sinzi ko mu mutwe uba ukwiye. Gusa ikintu kimwe novuga ko impanuro nashatse gutanga muri zirya, canke twashatse gutanga muri irya ndirimbo, nuko twashatse kugaragaza ibiri mu ngo bimwe bimwe tugenda turabona, mugabo tukavyirengagiza. Bamwe twarabibaye, abavyeyi bacu barafise abagore babiri babiri, batatu, bane, batanu. Ego, ibyo twarabibayemwo, mugabo si uko twe tubibayemwo, ntitubibayemwo namba, mugabo nivyo twabayemwo kandi abavyeyi bacu babayemwo, canke n'abandi bazobibamwo, canke n'abandi babirimwo. Urumva, kugira ngo tugaragaze yuko neza na neza ko umuntu umwe aratosheje, arahagije. Mugabo nimba bashoboye guhuza, nta kibazo, ko ntawo kwanka ivyimfuzo by'umuntu canke ivyumviro by'umuntu. Bamwe bontera amabuye ngo uri kutubuza kwira. Oya, sindavyanse jewe. Be nka jewe kubwanje ndafite kuvuga ati umwe arahagije, mugabo kudahagije nawe, mugabo uhuye n'abahuza ni bon, uhuye n'abahuza ni sawa. Mugabo haga nashatse gutanga intuze mvuga ati ntibinyaye, nta n'agaciro bigira, ego. Ego, ati udashaka kuzana mugenzi we are kwa nyina nakantu tumva neza yuko umenga MB Data ku ndirimbo nziwe nyinshi abafise akantu kaza kuvugisha abantu, kamera nk'akantu kaza kutrendinga tu. Benshi bavuga ati ni signature ya MB Data. Ako kantu ko bari byo bari signature, bavuga ati je mu ndirimbo nshobora kuri akantu mvuga nyene kaza kuvuga ati ah, naka reka kabe hit mu majambo y'aba mu kanwa k'abantu. Bo, urabona uriko urakora, mugabo ukavuga ati je ndakoze, ariko ntubuzi ngo ico kintu ejo kizoza kuvugisha abantu ni iki, canke kizotuma abantu bavuga ni iki, canke kizotuma bagira iki. Byo nyene birirebanga. Je mbona nkora gusa, si nyene mbona n'uduterme yewe uduvuze ati kagaterme kwereba. Sinzi nanje, bitswe nyene, bitswe nyene. Nk'ubu de kwisohotse umwe wese uba umugiye ngo are kwa nyoko. Urumva ni hatari. Nibyo nta n'uwundi yabimbariye yakarambarira ngo urabona ngo ukabona tudakoze ngo ale kwa nyoko. Urumva, sinzi. Ego Data, tutarandire, reka tu nsabira abakunzi, ndetse nanjye nisabira ko nanjye ndabikeneye, akapera gatoye kuri Timbirako. Yego. Umugabo agira ibimugora nari kwegeye jewe, nagize ngo ndose amahaba, kumbe nibara mama nawe. Timba timba timbirako yo maskini ka refrain basi data. Timbirako timba timba timbirako ntahuja timbirako timba timba timbirako papa. Ego, indirimbo iriko iragenda iduga uko yakiriwe mu bantu canke feedback wowe uronka ubwawe, kiretse izo twe tubonesha amaso, zimeze gute? Ubwa mbere natangwe gutangara mbonye ibiriko biraba kuri YouTube, ni ibintu bidasanzwe cyane. Sinari bwakora indirimbo ku buryo nashoboye kuyisanga mu ndwi imwe ikwije 40K, nta n'umunsi n'umwe sinari bwigere ndabibona. Umva, niwe ndirimbo ya mbere igize record kabisa mu Navuga ko ndirimbo ari zawe. indirimbo ivunye record cyane ku buryo mvuga ati ego. À part ya YouTube channel, message z'abantu canke ama appels? Z'abantu ni nziza, appels ni nziza. Urumva, vraiment novuga yuko Imana ihabwa icubahiro ko ntaco nishoboje muri ivyo byose, byose n'ubuntu. Ariko kandi nyuma y'ivyo, MB Data n'umuntu yubatse urugo rwiwe, sivyo? Asanzwe yubatse urugo rwe, twarabibonye, kandi ndibaza n'abakunzi bakurikirana MB Data barabibonye ko yabicishije mu mategeko. Ego, nshashaka kumenya ibintu yaririmbye n'ubuzima bayeho mu rugo, yuko hari aho vyo babishakura ahubwo ati nzohava nzana uwa kabiri kwe. Oya, nta naho bihuriye, nta naho bihuriye bro, sidiko ndakosha, nta naho bihuriye. Ariko uguwe neza tu mu rugo? Meze neza, ego, umwe arankwiriye, arampagije, ni neza. Hariya kwa mama yake twitege umutonto ryari? Ndamufise. Hariho? Ndamufise, si umutonto, ni umutonto, ego, ni umutonto. Ibintu by'ibifaransa byaramaze bazava ngo umutonto, umutante, uga c'est quoi? Ariko kenshi ntukunze kumugaragaza nk'umwana w'umusitari. Bo famille yiwanje simba shaka kuyangaza. Ego, muri make akazi nkora gatandukanye n'umuryango, kandi ugiye muri banki ntupresenta n'abana kuri ntuzi ugiye kudepoza. Ati ugiye kuri banki ntupresenta abana, presenta izina ry'iwawe n'ifoto yawe n'igisura ciwawe biba bihagije. Ariko data, umuziki uriko urawuraba muri rusange, entertainment y'iwacu uriko urayiraba, havugwamo cyane muri no minsi ibintu vy'ama buzz. Sivyo? Ibintu vy'ama buzz, kuri MB Data buzz ayiheke akahe gaciro? Buzz nta gaciro ndayihereza, ahubwo mpereza agaciro ibikorwa, kuko igikorwa kirivugira. Ni gute wokoma induru mu bugaragu? Ariko benshi baravuga ati buzz irafasha umuririmbyi nubwo batariko arakora, bigatuma aguma avugwa mu kanwa k'abantu. Biravana na buzz yariyo. Ego, il faut gukora buzz ya réalité, atari buzz yo kwibeshera. Nk'iyihe par exemple? Ntavyo nashobora kumenya ko biravana. Buzz, mvuze buzz zo kwibesha, no camva ko kwiyagiriza ikintu, ukavuga ati jewe nakoze iki canke jewe mfise iki kandi atagihari, c'est quoi? Tugiye neza muri buzz, MB Data afise impamvu badakora buzz cyane, sivyo? Ariko nkuko abantu bamaze kubimenyera, reka ntitubeshanye, umuntu wese yumvise tumurimvira runaka yayishikuwe niki inyi, atera avuga ngo izo ni za buzz z'aba star. Ntabona ko bizava bibicira namwe mudakora izo buzz. Bo sindiko ndavuga ngo ni bya bintu by'abantu bagira, kuko kila muntu wese azwi kuco akora. Ukora buzz cyane bazovuga ati ni buzz yakoze. Impanuro ku bantu bakunda iyo system ya buzz? Bo system ya buzz ni byiza ko bakora business, bakora business yabo mukuri, kandi buzz zabo muri business yabo ikagira ici bavyariye. Iki naco gikurikira naco, gukora buzz itagira akazi ni ubupfu hejuru y'ubundi. Gukora buzz itagira akazi n'urufu hejuru y'uwundi. Reka tugaruke kuri MB Data, ku bikorwa vyiwe inyuma yatimbirako. Twizere ko tugiye kuja muri system y'ama collab nkuko tubibona kuri Simbirako. Ego, sisimbirako, nitimbirako. Timbirako plutôt. Muri make nizere yuko akazi uko kari kose, collabo siranga ko umuntu afise gukora, si system y'intuze gusa y'ama collabo. Ndafise kuza ndi jenyene, canke nkaza n'uwundi, canke nkaza ndi jenyene. Ico mwomenya gusa nuko ntagiye kubaregeza, ngiye kubahereza nkuko nabasezeranije. Ego, twitege ikindi gikorwa mu kiringo kingana gute? Ukwezi gukwiye kurya bimeze. Après y'ukwezi? Après y'ukwezi Ki video ukwezi Oya, nubwo video nawe dirakwiye. None buri gihe wamuryamye uravyuka. Aniro, reka dushime kwanza bariko baradukurikirana, turababwira yuko neza yuko tubakunda, kandi ntimwibagire kuja kwa MB Data mukagira subscribe, munamukurikirane cyane kuko aracyabakeneye, aracyanabakunda. Kandi ndanakeneye challenge mu kwezi kumwe tuzadukwije 1 million canke zirenga, kuko natwe Abarundi turabishoboye. Kubera ko abanyamahanga bo nyine bakweza ama miliyoni kandi natwe tubishoboye, turabikwiriye natwe kubikora, tukabereka ko natwe dukwiriye umuziki. Gukora umuziki international uko mwe mumanza kwanza kuwushigikira. Umuziki international si kuririmba ivyongereza, si kugira ngo dukore ama collabo n'abari hanze tugire ibiki ntibizo. Urafise no gukora collabo n'abari hanze, mugabo ntihagere naho umuziki ugera. Umanze kwanza umenye ko kwanza mbega kuri channel zacu canke kuri ki turashoboye gukora ikintu kigakwiza umuriyoni mu kwezi kumwe canke mu ndwi imwe. Ivyo kwanza, kuko umuntu akura mu gihe aba abona ko ukurikiranwa n'abantu benshi. Tugikurikiranwa n'abantu 15 canke abantu 12,000, umuziki international uzova he? Na ya collabo nta kizodumarira. Ibintu nk'ivyo. Iyo ni impanuro ya MB Data atanze kugira ngo mubane mudusapotinga kenshi kandi gashoboka. Ariko ndanabibutsa neza yuko iyo uravye indirimbo ukavuga ati meje gutanga support, ntiba bihagije. Fata link y'irya ndirimbo nawe uyigire share, uyihereza abantu bawe, kuko abi wawe twe ntitubashikira, ariko urashobora kubashikira nama nawe acahereza abandi biwe kugira ngo ibikorwa bigende neza. Ego, nk'akantu k'agasunika rugi wotanga MB Data ko baraka. Ego, akantu k'agasunika rugi nuko MB Data ntaje kubarandira ama ikindi gikurikira tubashe gusengeranira, twongera twibukanya ko igihe turi mu bihe bibi, ejo ntituzi kumuhero wogera twiteguye gute, tushishikare no gusenga. Ico cyo ndakivuze ko kubera ko nzi ko ibihe turiko turajamwo ntivyoroshe, bene data. Ariko ikindi naco, tubandanya dushigikirana. Imana ndazi ntizovyemera ko Abarundi tuzori isi izorinda ivaho umuziki wacu natwe tudakoze igiteramo hanze ngo abanyamahanga batumenye. Na cyane cyane. Ego, nanjye ndabashimire cyane kuba mwadukurikiranye, turabakunda cyane. Mugire subscribe, like, share na comment, kandi munavuge muri comment ico mugona kuri MB Data mwongeye. Kandi ndanasubiyemo kabisa, nkuko musanze mukurikirana ivyo wanje uko mungana kose, muri abantu mu mutima, mugende kwa MB Data mumukurikirane. Ego, igikorwa kizoba kigenze neza. Ndanabakunda cyane, Imana ibahezagire. Ciao ciao.